Ngantos rahina mangkin Gunung Agung kakantenang degdeg tur andus tipis kantun metu saking puncak gunung. Yadiastun sakadi punika, madasar antuk seseleh Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi, parameter sane siosan minakadi kegempaan sane kawacen ring seismometer, prasida katarka kawentenan vulkanik Gunung Agung kantun ageng. Gubernur Bali ngaptiang kramane mangda nenten mageginan ring zona bahaya sane sampun kacawis ring peta. Kawentenan Gunung Agung sane kakantenang degdeg wit peteng rahinane mangkin ngawinang kramane sane mawit saking zona bahaya meled ngamargiang geginannyane ring paumahan soang-soang, yadiastun nepet tengahing rahina kemanten. Asapunika taler rikalaning sampun kadadosang level awas ngawit Senin 27 November, wenten krama sane meled jenek ring paumahannyane soang-soang yadiastun magenah ring wewidangan utawi zona bahaya, inggih punika 800 kilometer lan sektoral 10 kilometer. Gubernur Bali Made Mangku Pastika ritatkala ngrauhing pos pantau rendah ngaptiang kramane ninutin pangarah saking PVMBG mangdane nenten mageginan ring zona-zona bahaya inucap. Indike punika anggen nambakin baya sane nenten kaptiang, yadiastune mangkin Gunung Agung kakatonang degdeg, nanging PVMBG kantun ngrekam kawentenan vulkanik sane ageng. Gunung Agung taler katarka prasida erupsi malih, nanging galah lan agengnyane nenten prasida kapastikayang. Kalau boleh jangan ya, karena berbahaya buat diri mereka dan juga berbahaya buat orang lain kan. Nanti kalau ada orang lain, petugas harus mengevakuasi mereka dan sebagainya, kan membahayakan diri para petugas juga. Jadi bukan cuma dia yang berdampak bahaya, orang lain juga. Nah, jadi ya kita minta pengertiannya lah, ikuti petunjuk-petunjuk yang ada. Indik kawentenang toya, logistik, terpal anggen raab, tenda, kesehatan miwah pabuat siosan ring genah pangungsi, Gubernur mastikayang sampun nabdabang sakancan pabuat krama tur pacang kaselehin malih. Gubernur taler mapakeling majeng krama pangungsi mangda ngamargiang geginan sane mapikenoh ring genah madunungan mangda nenten rumasa osah. Gargita, Bali TV.